E ketuketu ana te Kaunihera o Tāmaki Makaurau ki te tanu tū tonu i ngā tūpāpaku hei urupare mō te iti haere o te mokowā i roto i ngā urupā o te takiwā. Hei te 20 tau e haere ake nei e whakapae ana te Kaunihera ka eke te rahi o te hunga mate o te rohe ki te 12,000 ia tau, arā kei kō atu i te rahi o ngā urupā, urupā e wātea ana. Kei a Orini Tipene-Leach tēnei pūrongo. Tanumia kia takoto rānei, kia tū rānei. Ki ngā Māori me ngā iwi nō roto ngā moutere katoa ko kōrerotia nei, kāre rātou i te tautoko, i te whakaae, i runga i tērā kōrero o te moe mai rā, o te takoto marika. He whakaaro kua whakawhitingia e te kaitiaki tūpāpaku ki ana akunga. Ko te kōrero a te nuinga, I te wā o te tangihanga, mate te tangiha, te, te, te tupāpaku, ko te tikanga kia takoto marika mai te tupāpaku, ā, me tēnei kōrero a tātou, moe mai rā. Engari kā, kāre taea te tangata te moe i a rātou e tū ana. He tikanga rerekē kua hora ki Āhia hei whakautu i te tīngongo haere o ngā urupā ki reira. Heoi, ki te kore te nuinga o tātou i konei e whakaae, e kore pea e pahawa. Ko tāku e mea atu, kua tuhi īmera, kua tuhi reta atu ki te kaunihera, kua tae te wā me kōrero rātou ki ngā iwi. Kātahi anō ka puta ngā kitenga o te rangahau a te Kaunihera mō ngā urupā me te tohu matua, ki te kore rātou e kite i tētahi huarahi ināia tonu nei, kua kore kē pea he whenua hei tanu i ngā tūpāpaku a ngā 20 tau e haere ake nei. E ai ki ngā whika he āhua 8,000 tāngata ka mate i te tau kotahi ki Tāmaki. Ko te matapae ka piki ki te 12,000 i ia tau hei te tau 2038. Ko te uru me te pokapū o te tāone nui ngā wāhi e tino raru ana. Ko tā mātou mahi, ko te whai i ngā tikanga, i ngā ture kua whakatakotoria e te kaunihera, nē. Kīhai hoki a Tīpene i te whakaae ko te tanu tūpāpaku ki te moana te rongoā. Orini Tīpene Leach, Te Karere.